Ha ju Akashvani Kohima. Anikhinu nimung 17 kam 2024. Kheakü inchi thuruk kingbah 825 tsukhi yanü lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak arhantsüla hode kheah soshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Eastern Nagaland legislatorsbonü Eastern Nagaland yo general public kilim Lok Sabha yo general election ching shihcham lupü mushudo. AICC General Secretary RS Surjewala nü India yo yakzan pung yo apu ayak ju BJP tüsho RSS nü attack thsüde lah de ki thado. Tüsho Nagaland chingnü arü phüyi Union Public Service Commission examination kam 2023 ching akuk ngüdo. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülanga soshihchoh. Eastern Nagaland legislatorsbonü Eastern Nagaland yo general public kilim Lok Sabha yo general election ching shihcham lupü mushudo. Ha mushukhi ching legislatorsbonü arü ju boto thsungthsüde rhimopü mokhitbah lah tüsho arünü Frontier Naga Territory FNT kumung adungto müjihkhi mükheahlah tütüshe Lok Sabha polls ching shihcham mülusho junü arübe kim ching asukachihde mükhukde abahbah de ki thado. Kheakü FNT yo status ju working paper hode mihtsürübo kilim mükheahshihdo jumonü mihtsürübonü lümlung tüsho anikhitkhi lapü thado. Rightsbo ngüpü thsungkheaknü nihbe yo duties exercise thsüpü jushe adungto ah de legislatorsbonü thado. Sorkar thsakhambah dunglim lang arü akode asukachihpü mulonglam jihdo tüsho legislatorsbonü rukhüh rhimorübo kilim alala thsüpü thsungkheaknü democratic process ching jipto jiphan hanbah marüpü mushudo. All India Congress Committee yo General Secretary RS Surjewala nü India yo yakzan pung yo apu ayak ju BJP tüsho RSS nü attack thsüde lah de ki thado. Dimapur ching lini election rally lukhi ching Surjewala nü NDPP BJP yo model ju thirangki limjim athsungkihkhi tüsho müzünde rhimoshihkhi yo ah de ki thado. Tütüshe Congress yo model ju a mihmuzho, amuzho, thiyu asukachihde anipü tüsho limro yimkhitbe yo ah de ki thado. Congress party junü Nagarü yo jipü yakli ako, lalim yakli tüsho jipürü yakzan shua ahoride alakhibo kümpü thsungkheaknü Article 371A ju yakzan pung ching yukdo tütüshe BJP nü yakzan pung ju amüthripü mürangchoh de ki Surjewala nü thado. Modi yo sorkar junü Nagaland tüsho püpü state kheak mükeokhide Myanmar lung tümü jipto jiphan mülade üla arülade atsahpü münrün thsü azokhi jushe atükheakshihpü mürangchoh de kishe apinü thado. Konyak kiulongbo yo ang yungsho kiulongthsürü alalanü arüde alakhi Lok Sabha election ching shihcham mülupü münrün thsüdo. Konyak Union Headquarter Mon District ching lini küdang lukhi ching angrübonü Kírün kinu kam 2024 ching Eastern Nagaland People's Organization ENPO Resolution Chen Moho tüsho Kishang kinu kam 2024 yo Konyak Union Resolution kheak lang ajipbah de ki thado. Ha münrün thsükhi ju state tüsho central sorkarnü Frontier Naga Territory jihpü Ministry of Home Affairs nü alokhikhi ju lümkhi nangde müthsüjihkhi hode ajihde thsüdo de ki thado. Lini Chang Tribal Apex Organization nüshe küdang apu apu Tuensang ching Eastern Nagaland dangpung alala ching Lok Sabha election ching shihcham mülupü kumung asukachihde lude mungdo. Ha küdang ching political parties alala kilim küpü ENPO nü yakzan thsakhambah lanü ju kheak akinjihpü thado. Ha küdang ching boto tüsho akherü khunung apu apunü berungdo. Thiyusheakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheah soshihchoh. Nüsanü ha thiyusheak ha News on Air app yungsho AIR News Kohima yo YouTube channel chingnüshe anikhukbah. Bharatiya Janata Party, BJP yo limberü tüsho Advisor for Soil and Water Conservation tüsho Information and Public Relations Imkong L Imchen nü state junü centre kilim relation atsü lapü ju dungdola de ki thado. Apinü lini press conference ching thakhi ju a Congress tüsho amukhungnü BJP kheak bahyukde thiyu thakhibo ju akeangyu mülapchoh de ki thado. Imkong nü Congress party nü yakzan jimchoki arünü Nagarübo kilim amülümkhukbe küpkhuk jihdo de ki thado. Congress yo manifesto ching LGBTQIA+ community recognize thsüpüshe zala tüsho ju ju Christianrü yo akin kheak ajihchoh de ki thado. PDA yo MLAs arü rukrü ju Christianrü a tüsho arünü arü yo akin kümdode ajipbah de ki advisor nü dungdode mükheahshihdo. Union Public Service Commission hode Civil Services Examination kam 2023 yo final result ju akhiukshihdo. Nagaland chingnüshe arü phüyi Tolino Chishi, Alemyim Isaac, Imsurenla Longkumer tüsho Juba Lemba Bijang arübo akuk ngüdo. Mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rionü akuk ngürübo alala kilim makshe jihdo tüsho arünü nation thsungkheaknü rhimode aüchoki akuk ngüde rhimode aüpü thado. Tüsho hadürü thiyusheak ju Nagaland thsungkheaknü khide asühkhi kim khülang ah de ki thado. State ching khide alamlamkhi ikide alakhi hode Nagaland State Department of Health and Family Welfare nü rhangdung kümbe yu akümkang yu thado. Küching küching küshe ke hanbah atsahpü tüsho ke müthiriri she ke ahihkhühnü yungpü atsung anakhi yu thado. Thiyam chingnü atsakhamkhi lemon ke, buttermilk tüsho thimi yukkhi, sangaso kebo, sangaso ching ake ahihkhüh zahkhi watermelon tüsho liuheak harübo nangde atsü yungpü thado. Mihtsürübo kilim ani ching ukhiukchoki khimi aniniu yukpü, khimibo colour ainadrüm yukpü, puhpu tüsho kutran tüsho jingkhümpü yukpü thado. Kim alala ching local weather yo thiyusheak radio, TV, newspaper tüsho Indian Meteorological Department harü kheaknü weather mükheah alupü thado tüsho thiyam lunglim yungsho akhüp chinglang apinpü she thado. Wungdo chingnü ahoribe lasho ani yüzah dunglim ahoriang tüsho rhimorübo kilim arü rhimo ju arungchoki thsüpü tüsho binkheamde rhimopü thado. Thiyusheak arün thsüde mutuklode adungto yumükbo. Eastern Nagaland legislatorsbonü Eastern Nagaland yo general public kilim Lok Sabha yo general election ching shihcham lupü mushudo. AICC General Secretary RS Surjewala nü India yo yakzanpung yo aphu ayak ju BJP tüsho RSS nü attack thsüde lah de ki thado. Tüsho Nagaland chingnü arü phi Union Public Service Commission examination kam 2023 ching akuk ngüdo. Kido yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah kheakü shokum tüsho api borü kilim biangnü khün thsükhi tüsheak sobah.